Jaanika kõrvalt. Jaanika on Tartu Ülikooli närvikliiniku dotsent ja kõhklematult kogu meie insuldi poliitika järjekindel ajaja, et päris algusest 2003. esimestest trombolüüsidest kuni praegusine välja oma teadustöö on Jaanika teinud insuldi teemal ja juhendab neid ka edasi praegu mitmete rahvusvahelistega Euroopa insuldi ühingu liige ja Eesti esindaja seal. Ja Jaanika teema on siis insuldi sekundaarne preventsioon siin praegu. Tere jälle ja kohe lähen edasi järgmise slaidiga. Ja tahan sellega näidata seda, et kuidas siis meil insuldi juhtudega Euroopas on. Ja see põhineb ühele patsientide katusorganisatsiooni analüüsil, mis on tehtud siis Inglismaal juhtivate teadlaste poolt ja analüüsitud siis, kui palju meil insuldi juhte prognoositakse järgmisteks aastakümneteks. Ja paraku peab ütlema, et kõikides Euroopa maades on insuldi juhtude arv on tõusuteel. Ja on näidatud, et neid võiks olla siis aastaks 2035-34% rohkem. Ja loomulikult tähtis on siis see, et me selle haigusega saaksime, et me oskaksime paremini teda ravida, nagu te kuulsite eelnevatest ettekannetest. Ja samuti tähtis on see, et me seda haigust siis ka ennetada saaksime. Insuldi kordusrisk on suur ja suurim on ta tegelikult siis esimeste päevade nädalate jooksul, aga kui te näete siin, et nii transitoorse isseemilise ataki kui ka insuldi järgi umbes 10% saavad kordumise esimese 30 päeva jooksul ja 5 aastaks on see number siis kuskil 25-40%, et päris suur arv. Mida me selle heaks siis teha saaksime? Et loetakse siis 3 võimalikku valdkonda. Üks on muudatused elustiilis, teine on medikamentoosne riskitegurite mõjutamine ja kolmas on spetsiifiline ravi vastavalt insuldi etioloogiale. 90% ulatuses on mõjutatud insuldi risk mõjutatavate riskitegurite poolt, sõnaga see määrab 90% ulatuses. Ja nendeks on siis hüpertensioon, suitsetamine, vöö ümbermõõt, ehk siin on mõeldud siis keha kaalu, dieet, füüsiline inaktiivsus, hüperlipideemia, diabeet, alkohol, erinevad südamehaigused ja siis apolipoproteiin B ja A1, ehk see on siis düslipideemia. Et need on siis need kõige olulisemad riskitegurid ja me saaksime kindlasti neid paljuski mõjutada. Ja siin on siis näha, mida me saame teha elustiili muudatustega. Kõigepealt dieedi osas Vahemere dieet, antihypertensiivne dieet, soolatarbimise, suhkrutarbimise piiramine ja kaloraaži jälgimine. Kindlasti on tähtis füüsiline koormus, mõõdukas või intensiivne füüsiline tegevus 3-4 korda nädalas, kehakaalu jälgimine, kui on rasvumus, siis oleks eesmärk kehamassi indeksit langetada alla 30, kui on ülekaal, siis alla 25 ja tervislik kehamassi indeks on siis 18,5-25. Ja samuti ei tohi ära unustada suitsetamisest loobumist. Selleks on võimalus, et käitumuslik teraapia, nõustamine ja nikotiini asendusravi ja seda on võimalik siis ka kombineerida ravimitega. Et kindlasti see osa on tähtis ja mõnikord arstid unustavad selle patsiendile rääkida, aga väga oluline siis tõesti pärast insulti oma elustiil üle vaadata. Järgmine on medikamentoosne riskitegurite mõjutamine. Ja kõigepealt siis kõige tuntumast riskitegurist hüpertensioonist. Hüpertensioon suurendab korduva insuldi riski 3-5 korda
ja on riskiteguriks nii intratserebraalsele hemorraagiale kui ka isemilisele insuldile. Ja siin on tehtud üks metaanalüüs, kus on võetud sekundaarse preventsiooni uuringud kõik kokku ja vaadatud, et kõigepealt, et missuguseid ravimid on siin kasutusel olnud ja on leitud, et need ravimid, AK-inhibiitorid, kus diureetikumiga või ilma AK-inhibiitorita diureetikum on kõige paremad korduva riski vähendamisel. Aga kokkuvõtteks kõik antihypertensiivsed ravimid on efektiivsemad kui platseebo. Ja nad väldivad siis korduva insuldi riski oluliselt, aga mõjutavad ka siis kardiovaskulaarsurma riski, ehk siis vähendavad seda. Ja teine see sama metaanalüüs analüüsis ka seda, kui suur on see eesmärk vererõhk, milleni me peame alla minema. Et on teada, et kardioloogide seisukoht, et vererõhk ei peakski võib-olla väga madal olema, varem on räägitud piiridest 120-80, see tundub küll tõesti väga madal olevat eakal inimesel, aga tõesti, kuna meil on tegemist sellise kõrge riskiga patsiendiga, siis kõik nende uuringute metaanalüüs on näidanud, et kõige paremad tulemused, kõige väiksem kordumisrisk on siiski nendel, kellel on vererõhk kõige madalam, ehk siis alla 135-85. Ja see on siis nii diastoolse kui ka süstoolse rõhu suhtes. Ja Ameerika insuldi- ja südameassotsiatsiooni aastast 2014 pärinevas sekundaarse preventsiooni juhises ongi siis toodud selliselt, et optimaalne režiim on küll teadmata ja ravimitena soovitatakse siis diureetikumi ja või diureetikumi ja AK-inhibiitori kombinatsiooni. Et selline kombinatsioon, millega me siis alati alustame insuldi järgselt. Loomulikult on ka öeldud seda, et kui on teatud vastunäidustused, näiteks AK-inhibiitorite kasutamisele või see on ebaefektiivne, siis tuleb igal juhul minna eesmärgile vererõhku langetada ükskõik missuguste ravimitega. Ja teine on siis kindlasti need elustiili muudatused, mis peavad käima siia juurde. Nüüd järgmine on siis kolesterool ja see teema on ka väga põnev ja seda on ka palju uuritud viimastel aastatel ja statiinravi on peetud üldiselt suureks läbimurdeks aterosklerootilise haiguse preventsioonis. Aga siin ma tahaksin rõhutada hoopiski mitte kolesteroolisele põhinevat lähenemist, vaid hoopis seda pleiotroopset toimet, mis on ka statiinidel. Nii et nagu te teate, siis statiinid kaitsevad veresoone seina, neil on mitmesuguseid positiivseid toimeid leitud nii preventsioonis kui ka isegi akuutse ravi ajal. Et need akuutse ravi niisugused tõenduspõhisused, et seda hakata nüüd kasutama suuremates annustes akuutses faasis ei ole veel tegelikult täielikult tõestatud. Aga just, et sellele pleiotroopsele toimele rõhudes on juhtunud see, et näiteks Ameerika akuutse isemilise insuldi uues ravijuhises, mis on avaldatud 2018 märtsikuus, on öeldud, et statiinravi on soovitatav alustada aterosklerootilise insuldiga patsiendil ka ilma kolesterooli määramata. Nii et tegelikult, kui meil on kahtlus, et patsiendil on siis aterosklerootiline insult, võime alustada ilma kolesterooli määramata statiinravi. Ja mitte aterosklerootilise ajuinfarkti korral on vajalik kolesterooli taset määrata vastavalt primaarse preventsiooni juhistele. Missuguseid statiine tuleks kasutada? No sekundaarses preventsioonis on tegelikult kaks uuringut, millele toetudes võib siis neid nõuandeid anda. Üks on atorvastatiiniga tehtud uuring ja teine on tegelikult simvastatiiniga tehtud uuring.
Aga siit juhisest võib lugeda siis seda, et intensiivse toimega, ehk siis sellise suure annusega atorvastatiin 40-80 milligrammi või ka siin rosuvastatiin 20-40 milligrammi päevas. Ja kui meil on mõõduka toime soov, ehk siis need patsiendid on üle 75 aasta vanad või on siis intensiivse toimega statiinravi vastunäidustatud, võib siis kasutada simvastatiini 40 milligrammi. Nii et üldiselt me siis alustame peaaegu kõikidel patsientidel statiinraviga. Nüüd edasi siis spetsiifiline ravi vastavalt insuldi etioloogiale. Ja siin ma tahaksingi siis rõhutada seda, et väga oluline on insuldi etioloogiat täpsustada. Et me ei räägi lihtsalt mõistest insult, et me peame ikkagi kõigepealt selgeks tegema, mis tüüpi insuldiga meil on tegemist. Ja loomulikult esimene on siis see, et me peaksime täpsustama, kas meil on iseemilise insuldi või hemorraagilise insuldiga tegemist. Noh, see toimub meil juba esmase kuvamisuuringu käigus ja me saame selle kindlasti kiiresti eristada, aga võib-olla palju keerulisem on siis täpsustada iseemilise insuldi alaliik. 20% on meil suurte arterite ateroskleroos. Need on siis need suured karotiidarterid, näiteks basilaararter, ja siin insult tekib siis hypoperfusiooni tulemusel või arteriogeensete embolite tulemusel, et ehk siis nendest aterosklerootilisest naastudest vabanevad embolid. 25% on lakunaarsed insuldid, need on siis väikeste veresoonte haiguse tulemusel, ja siin on sageli riskiteguriteks hypertensioon, diabeet, ja tulemuseks on siis sellised väiksed kahjustuskolded, tavaliselt siis basaalganglionide piirkonnas või ka mõnikord ajutüves. 20% on kardiogeensed embolid ja siin kõige sagedamaks põhjuseks on kodade virvendusarütmia, ka klapirikked ja ventrikulaarsed trombid. Aga nagu te teate, siis kodade virvendusarütmia on kõige sagedam ja kõige levinum põhjus. Ja nagu te eelnevalt kuulsite ka noorte insultide loengust, siis krüptogeenne insult on 25%. See tähendab seda, et me ei leia vaatamata põhjalikele uuringutele, ja neid uuringuid tõesti on väga palju, mis tuleb teha, me ei leia ühtegi põhjust. Ja siis me nimetame seda insulti krüptogeenseks. Ja 10% on muud põhjused ja muudeks põhjusteks on ka just nelliselt noortel inimestel olevad põhjused, vaskuliidid, ka koagulopaatiad, mõnikord ka geneetilised haigused, dissekatsioonid, nii et seda on siis kõige vähem. Ja need etioloogiat täpsustavad uuringud on väga põhjalikud ja sellepärast ka sellise kerge insuldi või transitoorse iseemilise attakiga patsient peab olema haiglas, kus saab kõige kiiremini ta üle vaadata. Teeme talle kolesterooli koos fraktsioonidega, veresuhkru loomulikult, siis kuvamisuuringud ja siinjuures ka kindlasti kaela magistraalarterite uuringud, kas siis Dopleri ultraheli uuringu või siis kompuuterangiograafia. Ja see on siis screeninguks, kui et kas patsiendil on selline sobiv stenoos, mis on seotud käesoleva insuldiga, kas ta oleks meil karotiidendarterektoomia kandidaat. Ja hoolimata sellest, et me leiame näiteks talle suure arterite ateroskleroosi, me ei saa kunagi öelda, et tal ei või olla näiteks kaasuvalt paroksüsmaalne arütmia. Nii et tegelikult on ka vajalik teha kõikidele nendele patsientidele vähemalt 24 tunni Holter monitoring. Ehokardiograafia, kas see on siis transtorakaalne või söögitoru kaudne, selleks, et täpsustada embolite lähtekoht ja mõnikord võib olla põhjuseks ka lahtine ovaalmulk. Lisaks magnetresonantstomograafia koos angiograafiaga, et vaadata seda kollet, täpsustada mikrohemorraagiaid, võimalikku vaskuliiti. Ja edasi juba mõnedel patsientidel, kellel on kahtlus, eriti just noorematel, siis vaskuliidimarkerid ja erinevad koagulatsioonitestid. Nüüd ravist, mida me siis kasutame iseemilise insuldiga patsientidel, tegelikult kõikidel nii-öelda
esimese valikuna kõik patsiendid, kes meil isemilise insuldi diagnoosi saavad, hakkavad meil võtma antiagregantravi. Ja 10 aastat vanad Euroopa ravijuhised, isemilise insuldi ravijuhised ka nii soovitavad, et see on selline käsitlus, mida saavad siis kõik patsiendid. Ja aspiriini annusteks on siis 150-325 milligrammi päevas, et need annused on siin natukene suuremad kui selline tavaline ravi, mida nad edasi saavad, et algus siis esimese 48 tunni jooksul alustame suuremate annustega, edasi jääb ta võtma siis 75-150 milligrammi päevas. Mõnikord patsient on resistentne aspiriinile, see võib juhtuda, et näiteks tekivad atakid aspiriini foonil ja põhimõtteliselt on võimalik kasutada siis ka teist ravimit, klopidogreeli 75 milligrammi päevas. Toime on veidi erinev võrreldes aspiriiniga, ta mõjub trombotsüütidele retseptoritele teise kohta ja ta on mõnevõrra efektiivsem üldise ateroskleroosi korral, kui patsiendil on ka muid aterosklerootilisi probleeme. Veritsusaeg on pikem kui aspiriilin ja see on annusest sõltuv. Aga kardioloogid kasutavad sageli kombinatsiooni klopidogreel koos aspiriiniga. Ja insuldipatsiendil pikaaegseks raviks kindlasti see sobiv ei ole, sest põhjustab rohkem verejookse. Ja selle tõttu pikaaegseks raviks seda ei soovitata, küll aga kui meil on tegemist intrakraniaalse stenoosiga, mille me oleme siis avastanud angiograafilise uuringuga, tuleks kasutada agressiivset medikamentoosset ravi, kombinatsioon klopidogreel aspiriiniga, aga seda siis ainult 3 kuu jooksul, et kindlasti mitte rohkem. Ja siia kaasa käib kindlasti riskitegurite ravi, suitsetamise vältimine ja nii edasi elustiili muudatusest, millest ma rääkisin, ja selle nende ükste võtetega on võimalik siis kordusinsuldi riski langetada 2 korda. Nüüd edasi antikoagulantravi, millest võib-olla viimastel aastatel on palju ka räägitud, aga põhjus on selles, et tegelikult virvendusarütmia on üks väga oluline kardioembolia põhjus ja kui ma ütlesin enne, et 20% isemilisest insuldist on kodade virvendusarütmia, siis Eestis tegelikult need numbrid on veelgi suuremad. Meie oleme leidnud oma uuringutega, et neid on 30% vähemasti. Suukaudsed antikoagulandid on väga efektiivsed ja insuldi kordumisriski vähendavad 64% ja surmade riski 26%. Ja siin kõrval näete sellist graafikud, kuidas need antikoagulandid on siis kasutusele jõudnud. 1995. aastast olid meil kõigepealt teadmised varfariiniga ja nüüd meil aastast 2010, isegi varem on meil olemas siis 3 uut tüüpi antikoagulanti, et me nimetame neid ikkagi uut tüüpi antikoagulantideks. Ja siin on selline skoor, mida paljud tunnevad, kus saab siis hinnata kordumise riski, et millal hakata võtma antikoagulantravi ja on teada, et peab vähemalt 2 punkti olema, et oleks näidustatud antikoagulantravi. Ja siin te näete, et kui patsiendil on olnud insult või transitoorne isemiline attak, siis ta saab oma 2 punkti kätte. Nii et see tähendab seda, et need kõik on insulti järgselt, kõik isemilise insultiga patsiendid on antikoagulantravi kandidaadid vähemasti, kui ei ole vastunäidustusi. Meil on siis sellised võimalused, endiselt vitamiin K antagonist, varfariin ja siis need nii-öelda uut tüüpi antikoagulandid tabikatraan, mis on trombiini inhibiitor ja abiksabaan ja rivaroksabaan 10. A-faktori antagonist. Ja siin on väga oluline meil, et oleks ohutus ja efektiivsus tasakaalus. Et ohutus selles mõttes, et ta ei suurendaks hemorraagia riski ja et ta oleks efektiivne, väldiks meil ajuinfarkti tekkimist. Ja mis ütlevad ravijuhised? Ravijuhised ütlevad, et kõik need uued ravimid, see on siis aastast 2014 Ameerika ravijuhis, ütleb, et nad on enam-vähem võrreldavad, et me võime kasutada ta kõiki, kuid 2016 kardioloogide seltsi ravijuhis ütleb, et uut tüüpi antikoagulandid on parema profiiliga, eriti just ohutuse aspektist võrreldes
varfariiniga ja samasuguste tulemusteni on jõudnud ka veel publitseerimata Euroopa insuldiorganisatsiooni ravijuhis, kus soovitatakse siis uut tüüpi antikoagulanti võrrelduna varfariiniga ja tõendus, see kvaliteet on kõrge ja soovituse tugevus on tugev, nii et kindlasti soovitatav. Kuidas meie nii-öelda majanduslik olukord selle välja kannatab, see on juba tegelikult täiesti iseseisev küsimus ja mitte ka väga vähetähtis. Kui kaua me peaksime siis otsima neid paroksüsme, kui meil on tegemist krüptogeense insuldiga? Pikaajaliste uuringutega leitakse, et 25% kodade virvendusarütmiat, kui me hakkame uurima patsienti. Ja tuleb teha siis korduvalt EKG-d, mõnes kohas, kus on võimalik telemeetria, kindlasti korduvaid holtermonitooringuid ja lõpuks ka siis implanteeritav vahend. Ja kui pikalt üldse otsida? 2008 Euroopa insuldi organisatsiooni käsitlusjuhend soovitab siis holtermonitooringut kuni 24 tundi, edasi Ameerika ravijuhised ütlevad 24 tundi, aga ka pikaajaline monitooring 30 päeva, kui muud insuldi etioloogiat ei leia, et väga-väga pikk aeg ja tehniliselt väga raskesti teostatav. Ja kardioloogide seltsi ravijuhis ütleb, et vähemalt 72 tundi kõikidel insuldiga patsientidel, aga vajadusel ka kauem. Samuti raske korraldada, aga kindlasti väga oluline. Nüüd edasi lahtine ovaal mulk ja iseemiline insult, mis on tekitanud ka poleemikat viimastel lausa võiks öelda mõnedel aastakümnetel, et on teada, et kui meil on tegemist lahtise ovaal mulguga kodade vaheseinas, võib olla, näiteks nüüd te näete, kuidas normaalselt siis see embol jalaveenidest liigub kopsuarterisse, aga kui meil on tegemist lahtise ovaal mulguga, siis opis tekib selline paradoksaalne embolia ja embol võib liikuda edasi siis ka ajuveresoontesse, ajuarteritesse. Kas see on seotud kuidagi moodi insuldi riskiga, on raske öelda, aga viimased uuringud tõesti on seda tõestanud, et krüptogeense insuldi korral juhul, kui patsientil tõesti mitte mingisuguseid muid riskitegureid ei ole, see väldib siis paradoksaalse embolismi võimalust, riski, aga see protseduur isenesest on küll lihtne tehniliselt, aga ta ei ole täielikult riskivaba, sest mõnel protsendil võib tekkida kodade virvendusarütmia tüsistusena. Ja selle tõttu ongi soovitused, mis ei ole siiani veel ravijuhistesse jõudnud, et väga valitud juhtudel, kui patsient on noorem kui 60 aastat vana ja paradoksaalse emboolia risk on suur. Et sellised vahendid, mis siin on all toodud, on kasutusel ja sellega saab siis perkutaanselt protseduuriga see kodade vahesein sulgeda. Ja viimase asjana siis karotiid arteristenoos, see on siis suure aterosklerootilise haiguse korral, kui meil on tegemist siis unearteri olulise ahenemisega, on võimalik kasutada endarterektoomiat. Ja on tegelikult teaduskirjanduses ja on ikkagi endiselt poleemika, kumb on parem, kas endarterektoomia või karotiid angioplastika. Ja neid uuringuid tehakse ja tehakse siiski, seisukohad on jäänud selliseks, et endarterektoomiat soovitatakse eelistatuna, kui on ajukahjustusega samapoolse sisemise unearteristenoos. See on siis erinevate uuringumeetoditega saadud 50-99%. Et jah, kui meil on angiograafia, siis ta peaks olema 70%. Ja sellisel juhul siis see karotiide endarterektoomia tuleks teha esimese 2 ööpäeva kuni 7 päeva jooksul, et selline väga kiire protseduuri algus, et siis on nagu kõige paremad tulemused. Ja nuurematel kui 70 aastat võib kaaluda ka angioplastikat. See juures on oluline, et see kirurg või menetlusradioloog, kes seda teeb, oleks kogenud ja tüsistuste riskkeskuses peab kindlasti jääma alla 6%. Ja kokkuvõtteks siis tahaksin öelda,
et kindlasti tuleb arvestada, et kordusinsult on välditav, et me saame insulti ära hoida, kui patsient on ühe insulti juba saanud ja sama kehtib ka transitoorse iseemilise ataki suhtes, et seda seisundit me peame käsitlema täpselt samamoodi nagu iseemiliste insulti, olenemata sellest, et sümptomid kiiresti möödusid. Tähtis on täpsustada etioloogia, alati peame mõtlema, mis see põhjus oli, miks see insult tekkis, vaatama veresooni, uurima südant. Ja ennetusega tuleb alustada kohe pärast insulti või transitoorset iseemilist ataki, sest risk on kõige suurem alguses. Ravi peab kindlasti olema järjepidev, et ravi ei tohi katkestada, tuleb kasutada eluaeg, kui ei ole vastunäidustusi ja kindlasti mitte alahinnata elustiili muudatusi. Aitäh! Aitäh, Jaanika! Kõigepealt saalist, võibolla on Jaanikale küsimusi. Aitäh, Jaanika. Ma küsiksin sul vererõhu ohjamise kohta. Viimasel Balti ateroskleroosi kongressil oli see küsimus vaidluste teemaks. Nimelt kohe nii-öelda välja tulevad Ameerika vererõhu ohjamise juhised väidavad, et just kui vererõhk 120-80 on väga hea ja mis üle selle, see nagu väga hea enam ei ole. Euroopa spetsialistide vastuväide on, et 140-90 võiks olla siis ikkagi see maksimum, kuna kui vererõhk on palju alla selle, siis muutuvad probleemseks aju, südame, neerude perfusioon. Mis sa sellest asjast arvad? No mina näitasin seda metaanalüüsi, mis on tehtud ka nüüd ja publitseeritud tegelikult eelmisel aastal vist. Ja seal tegelikult näidati, et ikkagi, no kuna meil on tegemist kõrge riskiga patsiendiga, et siis see, mida madalam vererõhk, seda parem. Seal oli siis 135-85 alla selle. No insuldi puhul on nüüd olukord ju natukene teistsugune kui teiste aterosklerootiliste haiguste puhul, sest siin on väga erinevaid etioloogilisi faktoreid, näiteks kardioemboolia ja kui meil on tegemist ka suure arteriosklerosiga, näiteks unearteristenoosiga, siis tõesti ei soovitata vererõhku väga kiiresti alandada, sest et meil on tõesti see hypoperfusiooni risk siin. Aga uuringud ei ole ka näidanud, et nendel patsientidele võiks see vererõhk madal olla. Et ega sinna niisuguseid selgeid vastuseid ei ole ja ma arvan, et see jääb ikka nagu ekspertarvamuse tasemele, et ühed arvavad nii, teised naa ja just sellest tulenevalt, et selliseid tõenduspõhiseid uuringuid ikkagi ei ole. Et nendes ravimuuringutes jah, on tõesti see vererõhk võetud üsna madalale ja selle tulemusel on see näidatudki. Ma siit samast jätkan, et kuidas sinu soovitus on hemorraagilise insuldi korral, akuutse ravi korral näiteks ja ka edaspidi, et kuidas seal seda vererõhku peaks siis mis piirides hoidma? Hemorraagilise insuldi akuutse ravi suhtes on see, et seal tõesti ühed uuringud näitasid, et kui 6 tunni jooksul intensiivselt seda vererõhtu langetada 140-90 peale, siis on tulemused paremad, kui ta jääb kõrgemale. Kui sellest allapoole, siis on tulemused ei ole head enam, siis tekib juba tõesti hypotensioon. Et sellised teadmised on. Ja edasi siis ma tegelikult see sama hypertensiooni sekundaarne preventsioon kehtib täpselt ka hemorraagilise insuldi puhul, et mida madalam vererõhk, seda parem tulemus. Ja mõnedes uuringutes isegi selle hemorraagilise insuldi riski vähendamiseks on kõige paremad tulemused veel. Ja üks selline nagu üldine küsimus, et kes insuldi sekundaarsetest preventsioonid, kes seda peaks koordineerima? No alustama peaks ikkagi neuroloog haiglas sellega, aga sageli on siis see, et me ei saa kogu täie rauaga neid ravimeid kasutada, sellepärast näiteks ka see antikoagulantravi, me kirjutame sageli, et soovitused koju, et ta näiteks ei, et patsient on veel liiga raske, tal on suur iseemiline kolle, kus on siis verejooksurisk, et me kirjutame, et ta näiteks peaks 2 nädala pärast alustama, kuigi teadmisi täpselt ka ei ole uuringuid, mis ajal täpselt see õige ravi algus peaks olema. Nii et ühesõnaga neuroloog teeb alguse, annab koju soovituse ja ikkagi perearst on see, kes peab seda kogu seda ravi edasi korraldama. Sa oled tegelnud insuldi ravi
kvaliteediindikaatoritega ja oskad sa välja tuua, mis on nagu nõrk koht praegu selles, ka selles preventsiooni pooles? No nende indikaatorite osas ega siin väga palju hinnata seda ju ei saa, sest et ega me seda, kui palju need patsient aspiriini kas võtab või võta, seda me tegelikult ei tea, sellepärast et minu ettepanek oleks kaaluda seda, et aspiriin võiks olla ka retseptiravim, et siis me saaks seda monitoorida, et patsient ei ostaks endale käsimüügist kahte tüüpi erinevat aspiriini või võtaks seda koos antikoagulandiga. Aga indikaatoritega me hindasime tõesti seda antikoagulantravi kasutamist ja selles osas oli siis selline, et Eestis keskmiselt, kui ma nüüd õigesti neid numbreid mäleta, siis aasta pärast insulti oli keskmiselt 40% antikoagulantravil. Et see jäi tegelikult maha meie eesmärgist, aga tegelikult noh, mitte väga palju siiski. Et seal on kõik erinevad alaliigid. Ja tähendab, sell indikaatoris olid võetud siis kodade virvendusarütmia kood ja isemilise insuldi kood ja siis ravimi välja kirjutamine apteegis. Nii, aitäh minu poolt. Kas saalist on küsimusi veel, Janikele? Ei näe, paneksin siis punkti, aitäh. Ja järgmine ettekanne kolleeg Aet Lukmanilt insuldi taastusravi, et Aet on spordimeditsiini ja taastusravi kliiniku kolleeg Tartu Ülikooli kliinikumis, et ole hea. Tere, head kolleegid! Püüan järgnevalt anda ülevaate, mis siis toimub insuldi taastusravis. Ja püüan käsitleda järgmiseid teemasid. Mida tähendab üldse insuldi järgne taastusravi? Kuidas on taastusravi korraldatud ja missugune on olukord Eestis? Just nüüd, aprillis 2018, avaldati taastusravi Euroopas reguleeriv juhend, mille nimi on White Book, Physical Medicine and Rehabilitation. Ja see on siis dokument, mis reguleerib taastusravi põhimõtteid Euroopas. Taastusravi olemusest, oma olemuselt insuldi taastusravi, nagu igasugune taastusravi, on suuresti funktsionaalsele treeningule ja igapäeva oskuste arendamisele suunatud individuaalne protsess, rõhk sõnal individuaalne. Ja need oskused, mis saavutatakse, peaksid olema rakendatavad patsiendi igapäevases tavapärases elukeskkonnas. Eks see eesmärk ju ongi see, et patsient saab sõltumatult hakkama. Ja see ajukahjustuse tagajärjel tekinud funktsiooni häire, on ta siis liigutuslik, kõnnihäire, neelamishäire, kognitsiooni või kõnedefitsiit määrab ravi eesmärgid, meetodid. Ja sekundaarsest preventsioonist oli eelmises ettekandes väga põhjalikult juttu. Ma olen sügavalt veendunud, et taastusraviga tegelevad arstid, insuldi taastusraviga tegelevad arstid peavad valdama sekundaarse preventsiooni tõdesid. Natukene kulutulususest. Taastusravi tegelikult on äärmiselt kuluefektiivne tegevus ja on näidatud, et taastusravile kulutatud raha hüvitatakse läbi hilisema kokkuhoiu 5-9 kordselt, on tõhus kõikide tervise seisundite korral ja rõhutatakse just nimelt spetsialiseeritud taastusravi kuluefektiivsust. Missugune peaks see olema patsient? See patsient, kes suunatakse taastusravile. Ta peaks olema aruselge ja motiveeritud ilma infektsioonideta.
ekstubeeritud vähemalt 48 tundi enne taastusravile suunamist ja suuteline osalema taastusravis vähemalt 3 tundi päevas. Jutt käib siin statsionaarsest taastusravist ja vähemalt 5 päeval nädalas. Ameerika ravijuhised aastast 2016, taastusravijuhised, ütlevad seda, et patsient, kes suunatakse taastusravile pärast insulti, peaks olema suuteline seisma. Ja insulti järgselt vajaksid nii-öelda postakuutset taastusravi 70% insulti läbiteenud haigetest. Eestis on olukord natukene erinev, aga me jõuame sinnani. Mis on need põhilised haigusseisundid, millega taastusravis me kokku puutume insuldi haigel? Pikk immobilisatsioon, langenud kehaline suutlikkus, pareesid, spastilisus ja kontraktuurid, põiesoole düsfunktsioon, lamatised, düsfaag ja valusündroomid, hemipareetiline õlg, millega kõik taastusravi arstid teavad, me näeme insuldi järgselt kurja vaeva, kommunikatsioonihäired, seksuaalne düsfunktsioon, kognitiivsed häired ja sotsiaalsed probleemid. Taastusravi on interdissiplinaarne meeskonna töö. Seda meeskonda koordineerib taastusarst. Meeskonnas peavad olema siis need spetsialistid, kes siin on loetletud, füsioterapeut, tegevusterapeut, logopeed, kliiniline psühholoog, rõhuasetus sõnal kliiniline, sotsiaaltöötaja, õendustöötaja ja mõistagi patsient ning tema lähedased. Ja taastusravis tõepoolest kõik algab sellest, et koostatakse taastusravi plaan, mis on alati individuaalne ja mis siis rajaneb taastusravi meeskonna ühisel otsusel. Interdissiplinaarne tegelikult tähendabki seda, et taastusravi meeskonnas kõikidel meeskonna liikmetel on nii ja öelda ühesugune hääleõigus. Ja fikseeritakse objektiivne seisund hetkel, aga väga oluline on fikseerida ka eesmärgid, kuhu me jõuame lähitulevikus, kuhu võib-olla 6 kuu pärast ja missugune võiks selle patsiendi tulevik olla kas või aasta pärast. Millised on taastamise võimalused lähtudes olemasolevatest ressurssidest ja nagu öeldud, hinnangu annavad siis kõik meeskonna liikmed, hinnangi eesmärk võivad muutuda ajas. Taastusarsti roll on loomulikult anda niisugune üldmeditsiiniline hinnang. Koostab ta sobiva taastusravi plaani, planeerib eesmärgid ja tegevused nende läbiviimiseks, oskab vältida ja ravida komplikatsioone ja nii nagu mainitud, insuldi järgse patsiendi puhul ta peaks orienteeruma sekundaarse ennetuse põhimõtetes. Ja siin on lihtsalt üks näide ühest patsiendist, kellele on siis, keda on ravitud, kelle spastilisust on ravitud botuliintoksiiniga. Parempoolsel pildil on siis näha, ja teie poolt vaadates paremal on näha käsi, siis missugune ta näeb välja pärast ravi ja vasakpoolsel pildil, missugune ta on enne ravi. Ma valisin selle pildi lihtsalt selle tõttu siia, et botuliintoksiini süstimise ümber on olnud viimasel ajal palju arutelusid, aga noh, päris kindel on ikkagi see, et seda saab ordineerida ainult arsti haridusega inimene. Füsioterapeuti rollist ilmselt ei ole vaja vist rääkida. Võib-olla mainiksin seda, et füsioteraapia ei ole võrdsustatav liikumisraviga, sest füsioteraapias kasutatakse kehalisi harjutusi, aga ka
erinevaid füüsikalise ravi võimalusi, abivahendite kohandamist, ühesõnaga füsioteraapia on oluliselt laiem, laialdasem tegevus kui, kui liikumisravi, et vahete vahel kasutatakse ka viimast terminit, liikumisravi ma mõtlen. Ja taastusravi ja füsioteraapia insuldijärgses taastusravis on väga jõudsalt arenemas läbi väga erinevate, põnevate tegevuste, robootika ja virtuaaltehnoloogiate vallas. Lihtsalt näiteks toon vasakul oleval pildil on bioniline seade exoskeleton, mida kasutatakse alumise parapareesiga või isegi parapleegiaga haigel selleks, et aidata teda kõndima. Eeldus on see, et käed peavad olema hästi funktsioneerivad ja paremal pool on siis üks illustreeriv pilt virtuaalreaalsuse kasutamisest. Tegevusterapeut hindab erinevate tegevuste läbiviimise oskust, taset ja oluline on see, et ta aitab valmistada ja kohaldada ka individuaalseid ortoose. Ma võin näiteks öelda, et meie osakonna siis ülikooli kliinikumi statsionaarse taastusravi osakonna tegevusterapeut valmistab niisugused kerged ja väga mõnusad ortoosid, mis on oluliselt mugavamad üldiselt toodetavatest ortoosidest, nii öelda individuaalsemad. Ja logopeed teatavasti on kõne- ja keeleteraapia valdkonnaga tegelev spetsialist. Arenev taastusravi seab ka logopeedi oskustele palju suuremad nõuded. Ta peab oskama diagnoosida ja ravida ka neelamishäireid. Ja lihtsalt olen illustreerimaks seda väidet lisanud siia ühe patsiendi opsupildi. Patsientil on tehtud videofluoroskoopiline neelamisuuring, kus on näha siis massiivne aspiratsioon paremasse kopsu, et selge see, et seda olukorda me peame vältima. Kliiniline psühholoog, tema töö on suunatud distressi, psüühika käitumishäirete leevendamisele, ravimisele, ennetamisele ja väga oluline roll on tema oskustel psühhoteraapia läbiviimisel. Olukorrast Eestis. Teie ees oleval slaidil on ära toodud suuremad taastusravi keskused Eestis, kus osutatakse nii statsionaarset kui ambulatoorset taastusravi. Need ei ole siin kuidagi järjestatud, järjestus on juhuslik, nad ei ole kuidagi tähtsuse järjekorras. Ja millised siis on meil kasutada olevad võimalused taastusraviks siin ja praegu? Akuutravilt patsient pärast insulti võiks liikuda statsionaarse taastusravi struktuuri. Ja see kahe otsaga nool tähendab seda, et vajadusel loomulikult ta võib liikuda tagasi akuutravile. Kui mingil põhjusel ei saa teda suunata statsionaarsele taastusravile, saab patsient olla suunatud sellisse ebamäärasesse struktuuri nagu järelravi. Ja statsionaarse taastusravi ja järelravi vaheline liikumine on samuti võimalik. Statsionaarselt taastusravilt võiks patsient liikuda ambulatoorsele taastusravile vajaduse korral. Jällegi kahtepidi liikumised on võimalikud. Taastusravi kodus on üks väga oluline taastusravi liik, väga oluline võimalus, mida meil kindlasti Eestis ei ole piisavalt kasutatud. Haigekassa finanseerib praegu füsioteraapia ja tegevusteraapia kodus. Jäänud on mulle mulje, et see on väga tugevalt alakasutatud, sest et ei ole spetsialiste, kes seda teeksid.
Päevaravi, taastusravi teenust või tegevust ravi ja pakub praegu Põlva haigla väikeses mahus ainsana Eesti taastusravi struktuuridest. Ja kahjuks Eestis puudub kogukonnapõhine, ingliskeelne termin on siin community-based rehabilitation, taastusravi, mis võiks olla ka väga efektiivne, võiks olla piirkondlik, aga praegu seda meil ei ole. Taastusravi statsionaaris on ju insulti puhul äärmiselt oluline ja vastavalt Eesti Haigekassa hinnakirjale ja regulatsioonidele on see periood erinev, kui pikka aega me seda taastusravi saame pakkuda. Väga lühidalt öeldes, kui patsiendi funktsionaalne seisund on raske, kui tal on tõsine liikumisdefitsiit või tal on mitmed teiste funktsioonide häired, me saame pakkuda patsiendile taastusravi statsionaaris 3 nädala jooksul. Kui see defitsiit on väiksem, siis 2 nädala jooksul. Ma ei kommenteeriks seda pikalt, see on küllalt segane ja raskesti mõistetav, kui sellega iga päev kokku ei puutu, kuid kui need ettekanded on hiljem kätte saadavad, siis huvikorral võib seda vaadata. Ja on olemas ka nii-öelda funktsioone toetav taastusravi, mis on statsionaarselt rakendatav siis, kui ei ole tegemist enam akuutse insultiga, ehk kui see 6-kuune periood, pooleaastane periood pärast insulti, mil haigekassa finanseerib statsionaarse taastusravi 100%-liselt, on ületatud. Siis on kasutatav nii-öelda funktsioone toetav taastusravi ja seda saab siis kasutada 10 päeva jooksul. Patsient peab selle eest pisut maksma. Funktsioone toetavale taastusravile saab patsienti suunata ka perearst. On levinud natukene vale või õigemini ikkagi päris vale teadmine, et perearst seda teha ei saa, saab küll. Vahepeal ei saanud, kuid aastast 2016 jällegi saab uuesti. Ja perearst ja eriarst tegelikult saavad patsiendi suunata ka statsionaarsele taastusravile juhul, kui mingil põhjusel see patsient pärast insulti satub koju, kuid siiski selgub, et taastusravi ta vajaks. Nii et nõuteid saatekirjale, et see peab olema kindlasti taastusraviarst või neuroloog, ei ole. Kuidas Eestis olukord on? Statsionaarse taastusravi rahastamine Eestis eelmisel aastal. No siin selles pirukas te näete, et kõige suurem tükk on Haapsalu neuroloogilise rehabilitatsiooni keskusel, kohe järel Põhja-Eesti taastusravi keskus, seejärel Ida-Tallinna keskhaigla ja Tartu Ülikooli kliinikum. Ja kui me vaatame nüüd ravijuhtude maksumust, see võib-olla on selle tõttu huvitav, et me teame, et insulti taastusravi statsionaaris on kallis. Kõige kallim ravijuht on Põhja-Eesti taastusravi keskuses. Me teame, et seal ravitakse ka kõige rohkem akuutsed insulte. Järgmine ülikooli kliinikum, seejärel Haapsalu neuroloogilise rehabilitatsiooni keskus. Mis määrab ravijuhi maksumuse taastusravis? Loomulikult ravipikkus, pakutavad sidus spetsialistide tegevused ja teatud määral ka täiendavad uuringud, olgu nad laboratoorsed või radioloogilised. Ülikooli kliinikumis tehakse neid suhteliselt palju ka taastusravi struktuuris. Ja siin nüüd siis slaid, mis natukene võib-olla iseloomustab valitsevat ebaõiglust. Põhja-Eestis
või õigemini siis noh, tinglikust Eesti poolitavast keskjoones ülalpool tundub taastusravi olevat paremini kättesaadav kui Lõuna-Eestis. Loomulikult on põhja pool ka rohkem elanikkonda, aga siiski rahastatus on umbes 4 korda suurem. Akuutseid insulte statsionaarsel taastusravil Eesti Haigekassa andmetel on minu arvates äärmiselt vähe. Kõikidest haigusjuhtudest, mida on umbes 6700, see on siis kõik haigusjuhud statsionaaris, on insulte, akuutseid insulte 22%. Ma oleksin oodanud siin numbrit, mis on 40% ja võib-olla veidi enam. Ja hoopis naljakas on olukord ambulatoorses taastusravis, kus akuutse insulti diagnoosiga patsiente on umbes 0,9% kõikidest ravijuhtudest. Siin te näete, et umbes 75 000 on kõik ambulatoorse taastusravi juhud ja insulte on neist marginaalne arv. Kas küsimus on kodeerimises või milleski muus? Ma täpselt ei tea, aga empiiriline kogemus väidavad ambulatoorses struktuuris töötavad kolleegid, et tõesti insultiga patsient on väga vähe. Kättesaadavusest ei ole just kõige parem, et on näidatud siis interdistsiplinaarsetes taastusravi üksustes. Meenutan korraks, et see on siis struktuur, kus on füsioterapeut, logopeed, tegevusterapeut, kliiniline psühholoog. Vaid 19% insuldi haigetest on kättesaadav nende struktuuridest taastusravi. Pooltel juhtudel on see õigeaegne ja teatud uuring ja audit siis näitas, et vaid 13% haigetes suunati taastusravile. Tõsi, viimastel aastatel on asi paranenud. Kliinikumis tehtud uuring aastal 2014 on õige nukrate tulemustega, et otse suunati vaid 6% patsiente insulti järgselt kliinikumi statsionaarse taastusravi osakonda. Ja otse, see tähendab, et otse neuroloogia osakonnast ja kokku umbes 20% akuutse insulti haigetest viiendik sai taastusravi statsionaaris. Julgen väita, et nüüd on asi paranenud lihtsalt tänu sellele, et kliinikumis ma pean silmas, et me oleme saanud lisa ruumi patsientide, lisa palateid ja lisa lepingu. Ja tundub, et ambulatoorne taastusravi, pidades silmas insulti järgseid haigeid, on väga tugevalt ala kasutatud. Ja kokkuvõtteks, siin võib küll öelda, et meil Eestis insulti haige taastusravi põhimõtted on täiesti vastavad kaasaegsetele standarditele. Me teame küll, kuidas seda teha, kuid kättesaadavus ei ole piisav, regiooniti on erinev ja võimalused, insulti järgse taastusravi võimalused tunduvad olevat alakasutatud, eriti mis puudutab ambulatoorset ravietappi. Niisugune üldine kogemus, mis ei ole kuidagi uuringutega tõestatud, vaid tõesti on empiiriline, et nii taastusravi arstide kui siduspetsialistide vähesus on probleemiks. Ja võib-olla tuleks mõelda sellele, et kuna taastusravi on majanduslikult tõepoolest äärmiselt tulukulus, siis peaks kuidagi selle kättesaadavust paremaks muutma. Tänan tähelepanu eest. Suur tänu Aetile. Saali küsimused.
Seal mikrofon tuleb kohe. Tere, pärast olen väga kena ettekanne, aitäh. Olen Tiina Kahre, olen ülikooli kliinikumi arst ka ja küsiksin või kommenteeriksin võib-olla just seda poolt, mis oli väga üllatav, et tõesti ambulatoorset taastusravi nii vähe kasutatakse. Aga küsin, et kas võiks olla ka nii, et see taastusravile saatekiri tuleb juba neuroloogi enda käest, mitte ei loodeta, et ehk tuleb see perearsti käest, kes kõike peaks nagu pärast poole korraldama, vaid et võib-olla jääb nii, et perearsti käest jääb saatekiri saamata, sest et peaks olema ümber väga tugev perekonna struktuur, et nõutada välja saatekiri. Kahjuks on see enda kogemusest on selline teada. Ma ei oska seda väga hästi kommenteerida. Fakt on see, et aastal 2016 kõikidest kliinikumi ambulatoorse taastusravi juhtudest ainult 0,6% oli akuutse insuldi diagnoosiga. Ja milles on see asi, kas ei saa nad suunamist akuutses etapis, ma tegelikult ei tea. Ma siin kõrvalt kuulen Jaanika käest, et ta ei oska midagi sellele vastata. Ei oska, aga kas tema enda praktikas, kas tema annab igale insuldiga kojuminevale saatekirja edasi või ei anna? No ma vist ulatan mikrofoni, jah. Ja, et ma püüan siis vastata selles mõttes, et ma pean ütlema, et tõesti tavapärane praktika ei ole see, et me anname ambulatoorsele taastusravile saatekirja, sest pigem on nii, et kui meil patsiendid lahkuvad haiglast, siis on ju teatavasti mitu varianti, kuhu nad lähevad. Mõned neist, eriti noored patsiendid, paranevad väga hästi ära, siis nad lähevad sageli otse koju ja me saame neile öelda, et kui teile tundub, et võib-olla edaspidi on seda vaja, et siis tõesti seda perearst saab korraldada ja siis me paneme selle sinna epikriisi kirja. Osad patsiendil, kelle me saame siis otse taastusravile, lähevad siis meie saatekirjaga otse statsionaarsele taastusravile. Ja väga suur hulk patsiente läheb järelravile, kes nii-öelda oma insuldi raskuse tõttu alguses ei kvalifitseeru siis statsionaalsele taastusravile algselt kohe minevast. Ja nende puhul on siis kaks varianti, kas me ütleme, paneme nii-öelda info kaasa, et olenevalt, kuidas see patsient edasi paraneb, et kui ta kvalifitseerub ühel hetkel, et siis saab seda korraldada ükskõik milline arst edasises etapis. Või teine võimalus, kui me näeme ette juba, et ta tõenäoliselt mõne nädala pärast on taastusraviks valmis, siis me aga vahel paneme selle aja talle ette ära ja anname selle saatekirja kaasa, et ta siis nii-öelda järelravi etapist riigub taastusravile. Mida ma võin öelda, et kindlasti insuldi haige puhul see ambulatoorse taastusravi osakaal võib-olla on ka sellepärast väike, et no kindlasti võiks olla suurem, aga sageli on need sellised elulised probleemid, et näiteks need halvatustega haiged, nad ei pääse liikuma ja kui neil ei olegi seda sama tugevat perekonna tugisüsteemi, siis nad ei ole võimelised seal taastusravil käima, et see on tegelikult väga eluline takistus. See on see, mis ma oskan kommenteerida. Võib-olla ma korraks kommenteeriksin seda, et mitte midagi ei oleks selle vastu, et patsient isegi kui ta on tõsise kognitiivse defitsiidiga ja tõsise motoorse defitsiidiga, mitte midagi ei oleks selle vastu, kui ta võtta statsionaarsele taastusravile no, ütleme, viiendal päeval pärast insulti või midagi taolist, aga probleemiks on Eestis rahastamissüsteem, mis väga piiritleb taastusravi aja, nagu öeldud, 3 nädalat, kui me seda aega soovime pikendada, see on võimalik, siiski ainult 42 päeva. Ameerika Ühendriikides on taastusravi rahastatud 100 päeva, rikkas riigis, tõsi, rikkas riigis, nagu Norra, ei ole taastusravil üldse piire, aga siin samas lähedal vaadates ka Leedus on võimalik insuldi järgselt taastusravi statsionaaris teha täpselt nii kaua, kui vaja on. Jah, seal on. Tere, mina olen Anneli Tetebrašinski ja
Tahtsin ka üle küsida, et tegelikult mina töötan taastusraviarstina ITK haiglas ja me võtame osakonda statsionaarsele taastusravile kõik neuroloogilised patsiendid peale insulti. Välja arvatud need, kes on nii hästi paranud, et lähevad kohe koju ja kes tegelikult taastusravi enam ei vaja. Ambulatoorsed käivad kindlasti logopeedilised patsiendid. Mis on meie haigla nurgakiviks on see, et spastika areneb tavaliselt 3., 4. kuul ja need patsiendid kahjuks on juba koju lahkunud ja need paraku ei tule ambulatoorsele taastusravile tagasi, kes võiksid kindlasti tulla, et vähemalt kui perearstid siin istuvad, saadki tagasi. Aitäh. Aitäh. Teeme niimoodi, et ma... Jah, siin on, saab ühe küsimus. Mikrofoid üle siis juba, et mina küll olen siseresident, aga mõned mõtted, mul tekis, et üks asi, et ilmselt tegelikult see probleem on nagu mitmetahuline, et ma ei usu, et taastusravi meeskonnad istuvad käed rüppest, neil on ju kindlasti järjekorrad ja palju patsientid, on kogu aeg tööd või ma eksin selles osas. Teised haiged, ambulatoorsel taastusravi. Et need ei ole võib-olla, noh, ei ole tõesti insuldiaiged, et seal on üks asi, et meil on, teil on juba väga palju tööd ja on järjekorrad. Teine asi, et võib-olla me ikkagi ka insuldist väljaspool, me ei mõtle sellele, et meie patsient võiks minna taastusravile, mitte lihtsalt kuhugi nii-öelda vedelema. Sest et üks asi, mis ma mõtlesin, mis seal järelravis toimub, miks see nagu aitab patsiendi taastumisele kaasa? Kas see on ainult aeg, mis mööda läheb järelravi siis? Et see on minu arust täiesti, nagu minul näiteks on ka neuroloogine patsient spondylitisiidi järgselt ja ta ei tõuse püsti ega lähe koju toimetama. Et tal on kindlasti vaja taastusravi, aga kui ma vanemate kolleegidega räägin, siis samas tekib, noh, kohati ma märkan seda, et või teistekord mitte vanematega või tingimalt. Et neid mõtle selle peale, et äkki saadaks tema taastusravile, et see on üks asi. Ja tõesti võib-olla tundub kõigile väga võimatu, keegi ei ole kuidagi kuulnud, et kuidas me ikka need patsiendid sinna saame, võib-olla haiglast veel kuidagi saame, aga just sealt esmatasandilt, et see tundub kallis ja võimatu ja arusaamatu. Enne kui aeg vastab, et järelravi patsiendid ilmselt on veel seisundilt sellised, ei ole kõlblikud veel taastusravile minema, aga võib-olla aeg vastata. Nagu öeldud, nii perearst kui eriarst saavad patsiendi suunata nii ambulatoorsele kui statsionaarsele taastusravile. 6 kuu jooksul pärast insulti on üks juht haigekassa poolt statsionaarset taastusravi rahastatud. Ambulatoorsne taastusravi on tasuta. Ja kui see 6 kuud on möödunud, siis 10-päevane nii-öelda funktsioone toetav taastusravi, noh 10-päevane, see tähendab, et maksimaalselt 10 päeva saab patsient olla statsionaarsel taastusravil, see maksab haigele 133 eurot tänasel päeval ja ka sinna saab iga arst anda saatekirja tegelikult. Nii et see ei ole väga võimatu. Väga hea ettekande eest, aga mina küsiksin see ambulatoorne lõik, mis oli tõesti mannetu number, et ambulatoorne taastusravi versus just päevaravi, sest me teame ju, et insuldi järgselt on patsiendil tihti peale raske funktsioonihäire ja see, et ta tuleks ambulatoorsele taastusravile, kus me tihti peale määrame mitme spetsialisti protseduurid selle päeva jooksul, see tähendab, et keegi tema lähedastest või tugiisikutest tegelikult peab terve päeva haiglas veetma. Et mis on see põhjus, miks meil ei ole see päevaravi mudel siiski rakendanud, kuigi haigekassa seda juba paar aastat rahastab. Ja teine küsimus on, kuidas sa hindad botuliinteraapia arengut taastusravisüsteemis? Vastus esimesele küsimusele, aus vastus on, et ma ei tea. Ma ei tea, miks ei ole päevaravi võetud kasutusele taastusravis.
nii palju, kui seda vajatakse ja tegelikult ka, nagu sa ütled, haigekassa ju mingeid takistusi selleks ei tee. Võib-olla see vajaks läbimõtlemist, korraldamist ja siis on see tehtav. Ja sinu vastus teisele küsimusele, ravi botuliintoksiiniga on teadupärast spastilisuse ainus tõenduspõhine ravimeetod. Ja mulle tundub, et see on teinud Eestis läbi päris jõudsa arengu. Seda pakutakse praegu Ida-Tallinna keskhaiglas, Pärnu haiglas, Tartu Ülikooli kliinikumis, Lääne-Tallinna keskhaiglas. Lääne-Tallinnas küll ei ole väga suurt taastusravi mahtu, seal on üliväike taastusravi maht, kuid siiski seal teostatakse. Ma vabandan, kui ma nüüd kedagi ei nimetanud, ma pidasin silmas loomulikult taastusravi struktuure. Kuid see võiks olla siiski tehtav kõikides suuremates taastusravikeskustes, kes ravivad insuldihaigeid ja teiste neuroloogiliste seisunditega patsiente. Aitäh. Veel saalist küsimusi. Või ole, mul on, kas teie meeskonna liikmeid, logopeede, kliinilisi psühholooge, tegevusterapeute, kas neid on meil piisavalt? Ja teine küsimus, et kas meie Eestis kõikide nende taastusravikeskuste teoreetilised kontseptsioonid on samad? Vastus esimesele küsimusele on ei ole. Piisavalt tundub olevat füsioterapeute, kuid otsides logopeedi, tegevusterapeuti ja kliinilist psühholoogi me oleme suurtes raskustes. Neid lihtsalt ei ole. Ja vastus teisele küsimusele, et kas kontseptsioonid taastusravikeskustes on sarnased, on jah, on. Kas Lõuna-Eestist liigub mõni patsient ka Põhja-Eestisse taastusravile? On üksikuid juhte. On juhte. Jah, et kas me peame Põhja-Eesti puhul silmas siis Põhja-Eesti taastusravikeskust, ITK-t, Fertilitast või lisandub sinna ka Haapsalu neuroloogilise rehabilitatsioonikeskus. No see on, aga vastus on, liigub võib-olla mitte väga palju, aga liigub. Selleks ei ole mitte mingisugust takistust. Ja viimane, et kas mingi probleem võib olla ka selles, et need, kes vajaksid, ütleme see kommuun, kes vajaks seda patsiendi ümber olev inimeste hulk, et midagi jääb ka raha puuduse tõttu nendel tendilt puudu või logistika tõttu või midagi sellist? Et teenus ei jõua kohale? See on muidugi täiesti võimalik, aga mulle tundub, et see ei ole nii suur probleem, kui me oleme harjunud mõtlema, sellepärast, et taastusravisse eraldatud summad on siiski olnud kasvutendentsiga. Ja mulle nii mõnigi kord näib, et takistuseks, põhitakistuseks, miks patsient taastusravisse ei jõua, kuigi ta võiks, on see, et teda ümbritsevad inimesed, seal hulgas meedikud, võib-olla ka perearst, võib-olla ka eriarstid, ei pane seda kuidagi tähele ja ei mõtle läbi, et võib-olla see patsient võiks taastusravi vajada ja tal võiks sellest abi olla. Nii, kas on saalist veel küsimusi? Näin siin, jah. Aitäh, et väga põhjalik ettekanne taastusravi osas. Võib-olla, mis nüüd puudutab seda ambulatoorset taastusravi, miks meil on need insuldihaigeid vähem kui võiks olla, ongi see, et meil ei ole seda kogukondliku ehk community-based taastusravi, mida saaks elukoha lähemal, sest paljud insuldihaiged ei ole linnas, ei ole kohal.
ja sellepärast nad meie polikliinikusse ka ei saa tulla, mis pikendab statsionaari järjekordi sellepärast, et me võtamegi nad siis nagu funktsioone toetavale taastusravile 10 päevaks uuesti, aga seda võrd siis need esmased ja värsked ei pääse ka alati kõik või noh, tekivad ühesõnaga pikemad järjekorrad. Nüüd see on nagu üks pool vast sellele. Nõus. Nii, aga ma paneksin siin vist nüüd asjale punkti.